An busa tabu ko banci ni yang mang si hintong u bisu ko tajan baga batu maka suka an busa no bulai khabata an busa no ko thang na marik ya. Hostel ni bumu kai ko Isho Chandra Bidyasagar ST Boys Hostel. An busa no tak buti ka banci ni narung ni. An busa no bagi luku ro. Kisah elu kai badi. Taute buksong masing dapur masuk kita lawa dai Bujakman hostel lo abo taute barisa bini nok ngangke khowai belsora mohon to tilahan hinjago binaraji hapai mani obo bin parage ti sidi yang kisah puno sidi yang puno sidi do he ge yang gangke obo ke bini nok pura gate ni theke nor no punusin bin nok buma hai mong gangke bini ro hab mani obo hongke borong ni nok obono masing debor ma hostelo 3-4 jona kuthumoi chuki tola dai bujangnai room bisingo dawoi talarwoi kok masaya makabia ma chirkhogya basari kaklai bujangnai Amalia teuibon nang maya mai to kok kerang ni fan maya na teu fan jinang maya ko buni mane kuno engko to tara se lailia kuno phano laia teu phano laia teu nang jang nai mane ro phano kuno phan chin laia ngai chami na ma ang ban chin ni ate ro khani mang kam mang tong yang bokhro ro kuno phano tang jang maya bokhro bo tang jang maya basa bo tang jang maya khakala brok bo muti ro ga bino hama humu hosai maya ngati khale baya bahai angan busano na sik tong na ba engko khai kuno phan chin malia ta khai koidin khabo maisai miya je 6 tarik ni 6 tarik ko bujang man gothana do 6 tarik sala bo maisa jagya na pho shoniban sime te yung mata bo ngi ko tak bo mai bo la ya te bo la ya muti khemang no khiklai ma to no ta bo angan busano tab tam sari ton kuno sari maya thajing ko simi biti sari na hanai ang ko ne kha chami joi mai buti kichi tia tarik omo phanche monong na puru ka bino hama muti ke khaklap sak sam no so ku khai mono go pin muti totra buku ko sakang so bui toni regrau nga che ulo se ku sakai ro horu chikai ma toni utabu nga an busa tam bong thana kun sa kun guarantee kri bile an busa tabu muti ing tong mani thuide tong na thang jaga ko hostel muti khe nuk si tong boy an busa bo judi guardian ang hacha lenga an busa na bo boya ha yang kthune mani kham jaga ko joto jaga se social media nuk mang se tong boy borok thilayo ongko layo singa bo poriman ke class 5 se pori khobin boy singa ga matra 12 bochor ni serai ke bo abujak purun theke tapsu jora kuno sai miya nang maya kho obai ke no bin ekdom ko remnan si chingi tongkha ang bai pula malai puro ang bai pula puro malai puro o nor pulan video nai puro oma asuk bekreng nukja gya bini o mas ni 6 tarik go gothanang mani tining ke 10 tarik kai tongkha 4 din bini 4 din bai no bini bekreng ekdom nukjang na ni chingi tongkha chaimiya nang maya ni bagai nai ngi norok wa je jibi talang phurung kangke nor tan bagi ma phaikya naibe sini no chini thani rangsi khoksa phano korika jokhon ta ang khwani ra phari ri kanga na ang sobano phun khayo rika chini rugi siria jengta gemulis gari ba jengno hoi rika hani sahar kata angabon pore ngai jeng talang thaka ngai to jengoro talang ngai nairika anga nairika jeng series ke no khaika sono gere phero khaika anga chin thani rangbo khoksa phan korika anga jengno borobo sahari anga jeng phai tongu norok toni sogari hin sahar ga jeng toni phano rima khamung bule anga chin thani rangsi kori anga jeng tam bala toni na ba joto si rang bai nga jin thai rang si khoksa pan kari ka jeng phanya pan se jeng kumute khai bonang ungko bus gari ba chen line gari ba che se khaya rugi na ang khori ho ka kumute bangai ma to han busano no taw rang se kring kitam khenai ne am se le ya no lagi jaka ma ya chukuro boy media ro police ro ki chan busani bangai sai so khai dai me de tabu tam honor nong kun phan da sahar e je bunan mo bu pha school ni committee ro nong no ob hai ki tam chao kun phan da ko ko se tai le ya cha la ni ang lek mai mang ching tong mai boya tei boya busani bagai ang busano nai si ko ka bo ri ya ko rang lep cha kare Nokgo marung si kere yang norok bisa tega ni marung bantuk pan cenai nai mano ani mano nokgo marung si kere yang peti ke besano nari nani nong ni account dokter tong account tong pano rang kere ang borok ni Google Pay tong kang kari ruana hingga norok tabuk hingga kita mklainnya serai no nokgo da toni rena tam klaini nokgo da boro muti ke toni ban besa boro pan cinani odin mat nongko nokgo khiklai maton mani iko je inko
7 tarik den Nor jibin ko tarik ko phage jeng jibin hingkai 7 tarik o haika do 6 tarik talang mani 6 tarik talang man jeng suti jibin ko bo kai ron khowai kai 6 tarik talang mata hingkai jengno dino khowai ko hosa thukai no jengno rohori ka ta 7 tarik kai jengno rohori ka hingkai jengno jaga o hosa ma thukaro jibio ka jeng thui chima nuli ya jeng kang ko ya chara rok sono guri poro khai chimi jeng tui hega rang kari ngai jeng sung ko chuti chani tui hega ta hingkai chin thani rang ji khok japan guri hingkai jeng tam baila nari na hino han busano Nokgo ma khiga tanon ko din ka khiglai ma hingkai ko 2 din kai to khata hinggo jibine haimani 10 din hingkai no hinggo tebo bari kha hingkai tamung bari man bahai tamung hinggo kuno phano chaibo maliya hingkai hinggo binyong song te juice nungmani orange hingga tambo juice ka seri ri phayo ta hinggo babu mono phan kumte nungari hini kijiti ya khani ri ganga je wak wak ka pamani hingga teisa parao bin baba song bo thanggo nogo kurui koibar ka pakhana bo ekbar no kapachu bochama sikri hingka tu ya haino kapa ekata je nungmano chimino kijiti ya kapa ma kha to gila kha kapali ya hingga to phano je bochama sikri bin bo ko tongkha ji kapana bla bo hingga kijiti ya tu ya hai kapa hingga bin ligling mo khakala bote bin duk sari duk hingga bin khakala chung ko tamhina ba bin no thama duk sari duk to hingga jotono paran boro robo kuthum laijak hingga boro bo jotono tangai nai lega hingga boro bo jotono pal pal kablai kha hingga chin thani bo rang kare hingga bai song ro ko paran boro kija misa ka chengno rang thumoi chengno rohori kata ni paran boro phai chuba kena ki o paran boro ko chin taku buku ro ko bai song ro ko dara song ro jotono paran boro kija misa khai rohori kata chengno o bunai rong ni bungo bu phata phon phaine phe ko na kono kok bu sahoya sing kisa sobaun na ke school ni a je committee rok bu phaide na be ki jara committee rok phaike angka IS de hingka mong IS rok hingka ti IS ni ko IS ni se kotoro ko angbo se bungo ma yang se sibi chinia ta ang hingkai bungo rok ma yang ka dino babuno je hospital khwai yo tesa kapawi talang ya chini odini phungo phayo ta hingka odini phungo di borok jotono phaibe ke hingka phaiya ko borok naya ko thaka nga chung to rang kare nga chung report chi manulia nga aya super no saka hinta nang tabu mono report talang ei thang ko nai gari heno ingkai an busai bai ko an buprang jekno jibio bung ko apro ka bo super tais khaja ka nga bo gari rijab khai o report no phunung nani hin doctor talang thaka ta report na hanani henai nga report na hanani hin thangma mano ya ko report borok ta mano ya nga sani ga an busaka yang rugi bari to ka yang bufa bo nogo kare a report sok bai sa porjanto bithi mazali eta he bithi mazaya ge tapsu jara bo ki kun bithi mazaya kuna ngai oro jibio kisa bithi siri ka do nga jengrang kari ngi tui malia ngai borogoro ngo naiman hoten sorkan hote hnei bori soitare busu boro hore ungka bono simi chari khata ngau bai ko komi anga je siri mano bo chung paisi tumi ya chin tharang kari ngai asina ko nin charai ke bodo taw deher sajak tongo klajak tongo boka bukukti rukta ma sanono bukuk tinga bosoi oma angte banchini ya ano husdilo ta tondi ro hangane bosu hangane tomon no kabro gori wo hangane kok ro ang babu nang tam kai tam chana rong sidu ro hin chawo ngai kok samang oma an bokrok tamong hage nang kok pok thangu ro hin chawo kokrok pokjogi dong hatana angte basili abti rok sai dong samino angta banjili ya rong mang hin sai dong isikang mutu nyo angri ro na thangma se anu nuhunu ganan takagri hino mo nga tokhre baba angri ro na nga tama ma se nuhun ne se ma angte banjili ya hin sai rong ang koi barok saka na mai samane ramano sai dong samino te hine no angte ban je bujakpur thika bai mang sai dong na angte banjini ya mang hin chau ganga buma babu kha kosto na ya diba ta boro goti ka khiklai bu ye a ko yan pusano ti ka khiklai to ni hoi ajibio nong report dong na hana da tongkho report na hana to kutini se report mana phong ga taka odini chimi gai go odino kai report na hana bagai super thaka ga jeng jokhon te ko super ro ta ayang thangjagan bosai be an buprang je ayang thangjak gai no jeng paran boro ro rang thumui paran boro no ang bing ka chong bing ka ki chong khoi hospital talang thaka ta ga pro kai bong no phone khair ka jeng rugi bari wote sa ma tui to ka nai ga ma tui to ka gai ang hinor kata super no borom ture oro no ahanya ta ro hodi de ga ang bai malari na tui hai de hine ro chaka ta ga su ga pro kai thangka hanga thangaya koi boti ro khaiga hanga boti khaima bo nong no ba oro ni re pharsi ri hojak nok tang te sa tui phai hini himburu jeng no doctor rok ta nong no ba re pharsi jeng te hino nong no ba re pharo hori ka bo oro maragli ya ne siri ri hojak ganga ba bono koite jaga pula talang mani pula saganga rotompur hospital talang mani tikiri maragli ya ne rotompur hospital ni ka khwaya hoka hanga khwani hanga no jibio hoka jibio talang khangai jeng chin thani rang bokri khangai jeng bithiro ko paima nulia jeng bithika jo kol sapan je paima lia je oro hospital ni 6 tare busu ko bori ro hama obosimi no jeng tukha ngai ga prunga jeng sonogori phi khaika cd scan khaika esra khaika ngan jeng report apan mano ya no jeng phai pe gata
phai phai kang gan borok is kang kai angko abo bo aya somoi bo juk angko jur khaija gese bo thango anga bo thakang kai bo takai bo nari na hinchao tanga bo nari na hinchama baya bile bo tak an busa musuk sire sing tong bo eko je odino hospital nai angko agotola ni kipilo hima ko ta odino hangai bo biti to oronas rok nongno bare pharo hojak si hini jingno boti se khaya jingno selen chimi chiriru babuno selen chimi riwoi soktini selen chimi riru hinchao anga jingno biti rok biti kai phal kaisen chiriu ta soktini anga phal kaisa chiri ganga o phalno simi pai kaboi akon khana jeba je nailayan basai mo pokot khoros nare gadi hine rang 500 ano kabu joto matra 500 matra 500 super kaboi hayo ano habuita ngai go usungno ta anga jingmi khan tesa phai phayo ganga phainya puro khai angko jingno sutire mangkha inchungo rongga suti ba jingno boti se khaya ga boro suti manala incha kata ngai bobo daktono singlakap nongno khana phungo khani hawan basa hinchanga hini sakata ngamo kunu kokro ang buji si malia ngai nga ba kon ang phai tongo hane i ngo tam doctor basi phuno na hinchama nang doctor bongle mas malia i tino je charbai phunuk tonani hene ga bono tiket tan khapung nga tiket tan kha ngai bono doctor simi phuno goi ko bithi pai bono chano gari bai na hare hege nga usung no bonai ma khai taksuk jora bonai ma khai usung no kota chanor khe ino sarai no ja se glass ke bumani ai diba bono buthana hino buma neng na sar jui jaga ro ko na khang ke thoi thang kam thoi no thakamu to pasarai hasal tong te se kaklai pai po angka bam sai se khitar po angka ke musika bunai rok no nin busano musik ke bui khiglai tonai rok nang tam khlai musu ango bono ang sasti na yu bong no bo an busa dukuman ma ke bong no bang mani na musu thaje se kok de saiman nai len ma sing bai neng kok de saiman thaje se kok de saiman bahai tong sajaman saila da an khorang de khani ma mano mokolo bo hiri biri ha inja bo ka ha neng tamung tong nang tabu saida mana nin de her tamung tong saru saut bokoro bihu saru kok rong mujudaman agin hai hage pogu na agin hai kok rong mujuman dia neng mai kitang chai me ya boros hata mong baja te totara ro to bahai ru go te pokoro to bahai go baja khe totara ro ko bujang mane abage de saka seri totara ke to bahai go sawata te totara ro te to bole te pathra da hai ro ni na mano khe angte basigla kha nai neng tang gi sa tam monga phuru sori betle kosto go sawo nono bunai rong nang tam khlai musu borong no sasti dare na musung na khe ahakin tongthung boro ano bukhaba borong no bo kosto tar de abai de san musung tam san musung no he boro ba bong no ba te he buri na layo no hakin khiglai ton musung na tabo or payment pore o hostel habai nai hostel bo ma hai gothna ta mongkha abo busung tini check khlai na le ne tini baga sang lasinai joton hambai hari busa tini de tongno khana de tongno hari busa de bagai kisa kama ya cetara nyebe jare ang no hono dut khayo media ro wo police ro wo kisa hari busa ni sasti kisa nai bai de joto lo kisa ekra nebe de kemno ta piyo de masa no khan kaya kare nai de